Bermain kakara ke masjid teh. Dari rengkal dicarekan ke Masih ke sofa deh. Mon, kemana Mon? Ke masjid atuh. Tong sholat ke masjid. Nah, Uingnya dia karek balik di masjid. Kali carekan. makanya gak aing mana dicarekan pada naon. Mana sholat lawar sabaraha rakaat. Nya opat atuh. Tuh, tong browning mana opat Mon. Uing wae nu 8 dicarekan. Komo mana opat atuh? Hari sia tombroning ku batur dicarekan ku aing mau dicarekan di konaran sekalian Carekan deh. Aing mah tadi di masjid dicarekan teh. Dia ku si Amon.